Реттеуден аман өтіп алмадыға басында ой болмаған келем деген. Реттеуден әуіріндеп өтіп келген. Бірінші айналымда озып келген. Төрт ақын бүгін ортаға ой салайық. Қош еметін алып бұнау асыр елде. Екі қызды айтыстырып, екі қыздың айтысын көріңіздер. Әділ қазы өздерің шешіп сенген. Сосын қортындысы шығарып ең артына батасын алсақ болды мынау елде. Төртінші курс студенті.
қызметте екенсің ғой. Сіңіліңе тисіп не қара басқан. Омбыра өлеңменен шырқайықшы. Басқан кіме айтып біз тұрмайықшы. Дегенмен ұл Абайдың айтысы ғой. Сондықтан жастарыма тәрбие нұрын төккен Абай атам күн емес пе жанға көктен артта қалған ұрпақ пен болашаққа өлеңдерін жырғырып салып кеткен өлеңдерін жалғастырар біз боламыз әрқашан жасай берсін нұр атамыз Абай атам әлжірін қалдырса, Абай атам әлжірін қалдырып кетсе, біз қазір өзіңізді жырғыламыз. Өлсеңізде өзіңіз өшпес өлең өлеңменен ізіңізді жалғап келем. Жырыңыздан күш алып, жылу алып, әр өлеңнен жетелеген бақыт көрем. Жырыңызды жалғаймын жалғай берем. Әр бір жырда ой көрдім талай терең. Абай ата біз сізді ұлықтаймыз. Орындалар үмітіңіз бізге сенген. Бұлғызым шолып кетті. Сөз айтыстың баса демі басталып ет аяқ жағы әңгіме болып кетті. Демейм. Айна қыздармен айналамыз күлге енет. Арулардың ойы орыны мүлде көлек. Бағанадан әңгіме айтып жатсын. Данышпан түрге енет Суырып тұру сөйлен айдалмасан Суырылып шыққанын кімге керек ай Ayakta.
Korkunlar, korkunlar. Nasıl bak mesela? Sen bizge bağırırma. Oz menen aytsa ayaqtayın, bala men bala bolur, otranbay. Ardan sizge qara başım etdiniz. Qos arvomuzdun aytsın tamaşaladıñızdar, özleriñizdin aldağa paraqtarıñızga türtüp alıñızdar. Mende qurmetti tikilei efirimizni tamaşalap otırğan körermenderge bir eskertip aytıp ötek. Талант ағамыз жаңа хабарлаған кезде өздеріңізге сіздер бұл айтыс қыз бен қызды айтыстырып, жігіт пен жігітті айтыстырып, қорытындысында бас жүлде бірінші орын, екінші орын, үшінші орынды бөліп береміз деді. Қазіргі айтыс біз о баста бастағанда екінші, үшінші орынға таласу емес, соны ескере отырыңыздар. Ал жалғастырамыз. Енді қазір қазылар алқасы ақылдасыңыздар тағы да. Оған дейін біз кішкене музыкалық үзіліс жариялайық.